Амзар аҟны 16 аԥсшьара мшқәа шцац ицоит. Аиаша ақьырсиан хаҵацәа рҽазыҟаҵара иаҿуп ақьырса ныҳәа иаԥыларц азы. Аныҳәа аҳаҭыр аҟнытә уаха инаркны ауахәамақәа рҟны аныҳәатә маҵзурақәа рымҩаԥгара иалагоит. Ари ауха ӡиит аиқәырхаҩ Иаса Қьырса. Есышықәса Қьырса иира амш лаша аҳаҭыр азы Аҟәатәи акафедриалтә уахәама аҟны аныҳәа ду азгәарҭоит. 16 рзы ақьырса ныҳәа аламҭалаз 1970 шықәсазы Аԥсны иҟалеит ахҭыс ду, асаби диит. Уи шыхҭыс духаз еилкаахоит акыр шықәсқәа рнаҩсан. Ахәыҷы иира еснагь гәырӷьароуп аҭаацәа рзы, аха даныхьӡырҳәагахо уи гәырӷьарахоит ижәлар рзгьы. Мап шәымҩашьеит, ателехәаԥшцәа, зыӡбахә ҳамоу Хьыбла Герзмааԥҳа лоуп. Абхазия моя родная мать, тебя я не устану прославлять. Пусть Бог всегда от бед хранит тебя. Живи в веках, Абхазия моя, любовь моя. Адунеи зегьы аҿы еицырдыруа аоператә шәаҳәаҩи Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка, Ахьӡ-аԥша актәи аҩаӡара занашьоу Хьыбла Герзмаа сынтәа иазгәалҭоит лиубилеи. Ашәаҳәаҩ лымширала диныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Лбаҩхатәра ахә ҳаракны ишьоу ҳтәыла ахада иазгәеиҭоит, Хьыбла иарбан сценоу дахьықәгылозаалакгьы Аԥсны дацҳаражәҳәаҩны дшыҟоу. Хьыбла Герзмаа лныҳәамш лыцеиҩыршоит аԥсуа жәлар зегьы. Лыхьӡ анырҳәалак иааргәалашәоит Аԥсны. Ҳара ҳкультура, ҳара ҳҭоурых, ҳара ҳбызшәа, уи даараӡа акыр иаԥсоуп, илыдысныҳәалоит лымшира, илзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, иааира дуӡӡақәа ԥхьаҟатәи лыԥсҭазаараҿы. Афестиваль Хьыбла Герзмаа иалыԥхьоит даара акрызҵазкуа культуратә хҭысны иҟалеит Аԥсназы. Уи раԥхьаӡа акәны еиҿкаан 2001 шықәсазы. Уи аахыс есышықәса қәҿиарала имҩаԥысуеит. Хьыбла Герзмаа зегь раасҭа ахәаԥшцәа еизызго, аинтерес змоу аоператә шәаҳәаҩцәа дыруаӡәкуп. Лара дықәгылахьеит Ниу-Иорк, Миунхен, Париж, Санкт-Петербург, Лондон уҳәа аоператә театрқәа рҿы. 1994 шықәса раахыс Константин Станиславскии Владимир Немирович-Данченко рыхьӡ зху Москватәи амузыкатә театр дасолиступ. Уаха аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» анаҩс шәара шәахәаԥшырц шәылшоит аконцерт «Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит». Дениза Гергиаԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.